Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Altkirchen-Koort. Ja. So, ik bün hier jetzt bi't Sägewark hier beschäftigt. Un zwar wull ik mi jetzt hier en bietjen mit dat Sägewark beschäftigen. Nu mutt ik bloots mal kieken, wo dat hier togeiht. Ik heff jetzt kiene Ahnung. Ik heff hier vannamiddag jede Menge Holt sneden. Un nu interesseert mi natürlich, wo dat hier funktioneert, ne? Kann ik hier wat sehn? Nee, hier kann man nix sehn. Ik bün jüst an't Kieken. Ah, hier liggt en Boomstamm. Denn mutt ik dat seker dor afladen. Aha, goot. Denn fohrt wi dor mal hen. So. Dit is en Iveco hier, de heff ik mi extra hier för't Holt köfft. Oh. Nu kann ik dat ja mal versöken, hier oftoladen. Wo dat geiht un wo dat löppt, dat weet ik ehrlich geseggt noch gor nich. Ah, ik mutt dor seker opfohren. Oh. Jetzt kunn dat ja em Ring Ring maken un dat weer fertig, ne? Oder landen hier de Paletten? Ik weet dat jetzt gor nich. Nee, ik glööv, hier mutt ik ofladen, ne? Wat is, wenn ik hier oflaad? Aha, so geiht dat. Oh, dat lett ja goot. Denn kann ik ja noch wiederfohren hier, den Rest hier. Hier, dor is mien Waldfuzzi, den Waldschrater, den heff ik mi ok köfft. Un wie ji seht, ik bün echt flietig ween. Ik bün hier woll 2 Stunnen lang togangen ween. Weet ik jetzt gor nich, 2 Stunnen of annerthalf Stunnen. Ik heff al en ganzen Bült binanner söcht hier. Ja, dat heff ik mi hier för dissen Busch hier extra. Oh, ja, heff ik anlaten. Dat is immer gefährlich. Ik bün dorop kamen, dat dat doch beter is, de Opnahme weer, de Holtopnahme antoholen, wenn man wiederfohrt. Den will he nich nehmen. Kumm mal so von de Siede an. Ja, denn nimmt he. Wiel sünst hett man all Kruut un Röven drup liggen, wenn man bi't Fohren laden deit. So. Na, de beiden Stämme gaht noch op, wa? Un denn is dat woll goot ween. Nee, de letzte geiht nich op. Dat laat wi lever. Dat laat wi mal lever. Wo mutt ik hen? Ik heff mi verfohren. Ach, dor. So. Ah, dor steiht ja 'ne Beschrievung, dor mutt ik doch naher mal opkieken. Ut. Oh, oh, oh. Un afladen. Oh, weer dat al genoog? Ja, ja, dat sehn wi denn glieks. So. Nu mal even kieken, wo ik dat Ding togange krieg. Mutt ik hier irgendwo inschalten, anschalten? Fehlt villicht irgendwat, wat ik noch hebben mutt? Fragen över Fragen. Hier kamen de Latten ut. Eerstmal op de Beschrievung hier kieken. Hier is de Beschrievung. Also, du Holzschnitzel können nur mit Radladerschaufel entnommen werden. Die Schaufel unter die Schütte fahren. Schütte. Also, goot. Gitterboxen un Hubwagen. So, wo krieg ik de togange? Ik heff kene Ahnung, ik heff kene Ahnung. Wat is dor? Nee, dor steiht nix op. Wat mi interesseren kunn. Ja, wo krieg ik dat Ding hier togange? Mutt ik hier noch irgendwie Benzin henlevern oder Diesel oder so? Aho, hier. Hier, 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 hier. Hier is en Dieseltank, glööv ik. Wat is dat hier? Ja, bruuk ik hier jetzt noch irgendwat, dormit de löppt? Mutt hier wat insmeten worrn oder so? Ik weet nich, dor mutt ik foorts mal in de Beschrievung lesen. Ik weet dat jetzt echt nich. Kann ik dor in? Also irgendwat hier, dat löppt hier doch nich. Mutt hier Diesel henlevert worrn? Also dor is en Tank. Also ik vermute mal, dat hier Diesel her mutt. Also ik heff noch nich veel mit Wald maakt. So, dor mutt ik jetzt mal kieken. Also ik wette mal, dor mööt wi denn noch. Irgendwat bruukt wi dor noch. Aver ik weet nich wat. Ik nehm mal an Diesel. Ik heff dor en Dieseltank sehn. Aver wacht mal, ik heff mi ok al mal so'n Zedel schreven, aver dor steiht ok seker noch nix op. Nee, ik weet dat nich. Aver Porter, dor heff ik ok Sorge wackert, aver dor heff ik mi nie üm kümmert. Ehrlich geseggt, weet ik nich. Dor heff ik mi nie ümstüert. Ik meen mal höört to hebben, dat dor Hackschnitzel hen mutt oder so. Aver de produzeert doch Hackschnitzel, ne? Drop. Een Stamm geiht noch, wa? Ik mutt mi foort mal even de Beschrievung lesen. So word dat nix. Oh, hier, dor liggt noch en Stamm. De will wi ok noch mitnehmen, wa? De liggt hier so ganz alleen. Nee. So. Den Lütten nehmen wi ok noch mit. Tick. Un de beiden dor achtern ok noch. Un denn hebbt wi dat. So, alles weg. Ja, Gott sei Dank, alles schier. So. Oh, ik glööv, de laad ik mal hier of. Hier is en fein Lagerplatz. Oh, dat weer dat. Aver Kann ik hier irgendwo rin un wat anschalten? Nee, dor mutt ik mi nu slau maken. Ik kiek mal, wat dormit is. Un wenn ji weer fraagt, of ik dat Schiet in Gang krieg hier, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn. Winke.